tikulandileno kwenetomvera pano ndi pa Nyasa VoiceBox pamene timakhala ndi mpata olipatsa dziko la Malawi kuti lilankhulepo pa nkhani zokhudza ndale kayendetsedwe bwino ka dziko komanso kutsatidwa bwino kwa malamulo pamene pa Chingerezi timati politics, good governance and the rule of law. Last week Friday, a president a dziko lino olemekezeka Lazarus Chakwera anapereka State of the Nation address kuliuza dziko la Malawi kuti kodi ngati dziko tikuchokera kuti tili pati ndipo tikupita kuti ndipo SONA imene itaperekedwa ku Nyumba ya Malamulo kapena kuti Parliament mu mzinda wa Lilongwe kunapezeka kuti panali anthu amene amayikapo maganizo awo ndipo anthu ambiri ananena kuti SONA imene inalibe direction. Ndiye lero ndi pa Nyasa VoiceBox tabweranso ndi mawu a bambo Redson Munlo amene akuti SONA ya Pulezidenti sinali SONA yopanda direction koma inali SONA yopereka chiyembekezo kwa Malawi. Ndi mungukumbutsana Redson Munlo ndi munthu mmodzi amene mbuyomu anali activist kapena kuti omenyera maufulu kuno ku Malawi koma iwo wano tsopano anachoka ku activism ndi kukhala wandale amene anajoina chipani cha Malawi Congress Party MCP. Ndi iwo audio yawo lero akuyamikira speech ya president ya SONA imene inachitika Friday. Ndiye tikhali modzi pa Nyumba ya VoiceBox kuti timve kuti kodi iwowa akuyamikira SONA imene chifukwa chani ndipo zimene anene audio imene kodi na Malawi mukugwirizana nazo kapena mukutsutsana nazo. Ndiye tikhali modzi pano pa Nyasa VoiceBox kuti timve kuti kodi Redson Munlo akuti bwanji. Tonana ndikathodyo zomwe. Madzulo abwino a Malawi kwina kulikonse kumene muli. Ine ndine Redson Munlo paja ndinanena kale ndithu kunena kuti pa zinthu zofunika kwambiri zokhudza dziko lino ifeyo tidzilankhula. Panopo ndikulankhula ngati wandale sindikulankhula ngati activist. Ndiye ndikudziwa kuti anthu ena ma activist amakhala kududukira anjala ofuna mangolankhula china chilichonse. Ndikufuna ndikuwuzeni kuti ma activist odudukira anjala ongofuna kulankhula zina zilizonse chifukwa basi mulibe zochita kuti mamawa chimene madzulo inu ndi audio, masana madzulo inu ndi audio, madzulo madzulo inu ndi audio. Audio yangayi siyofunika activist kuti ayankhe. For audio ndi yayikulu ndipo amene ndikulankhulani panopo ndikuganiza mwakuya kuposa activist. Ndinapanga graduate kuchoka pa activism kufika tsopano pa politician. Ine ya activist ndinafika pano ndikhoza kutumani kupanga mademo oloka pena kukuletsana. Ndi audio iyi zimene ndikulankhula umu sizokhudza activist. Ngati makhala kuti anthu osowa zochita oti mamawa audio, masana audio, madzulo audio ngati mankhwala malungo. Ayi. Please refrain from commenting from what zimene ndikukomenta mumu ndi zozama kwambiri kuposa zimene niyo mungalankhule. Zikoma kwambiri. Amayi ndi abambo anyamata ndi asungwana kwina kulikonse kumene muli. Ndikufuna ndipange comment kwambiri za SONA imene analankhula president Friday lapitali. Ndikufuna ndiuze ichi a Malawi kuti mwa SONA onse amene akhala akupangika mdziko muno, SONA ya president ya Friday inali SONA ya pamwamba kwambiri. SONA yopatsa chiyembekezo ndipo SONA yopatsa chitsogolo. Ndikamamva kuti anthu ena akumanena kuti SONA imeneja inalibe direction, sindikudziwa kuti akuthandaza chani unless mwina ngati direction kwa iwo ili ndi thandauzo lina kapena kuti ili ndi definition ina. Ndisapite kutali. Chimene ndifuna tinalankhule pano chonena kuti zimene analankhula a president Friday ndi zinthu zimene zikupereka chiyembekezo ku mtundu wa Malawi. Chifukwa a president sanalankhule chinthu chonena kuti munthu akavutika kuchipeza. Alankhula zimene boma lachita kale, zimene ife titapanga research pa ground zilipo. Ndipo alankhula zimene boma likuchita, zimene ife titapanga research pa ground takazipeza kuti zilipo. Ndipo abwana alankhula zimene boma litachite
titapanga so research tapeza kuti mapulogalamu aboma zilipo za long term ndipo ziliko za short term. Ndiye munthu akamanena kunena kuti SONA imene ijalibe direction, sindikudziwa kuti tanthauzo la SONA kwa iwo la direction kwa iwo ndi chiyani. Chifukwa direction ndikudziwa pamene uli, ndikuganizira kumene ukupita. Ndiye SONA imene ijatiuza zimene boma lachita kale, ndipo yatiuza zimene boma likuchita, ndipo yatiuza zimene boma likuyembekezera kuchita. Direction ndi imene yoyo, tikudziwa kumene tili. Nanena kale kuti titapanga research tapeza kuti zonse zimene zinanenedwa nzoti zikuchitika. Pa point number 2, a president ananena kuti tili pano ndiye tikuganizira za kumene tikupita. Mchichewa ndifune ndiresetse kuti zambiri ndilankhule mchichewa. Ndiye tikuganizira kumene tikupita. Ndiye alankhula zambiri, ayika zambiri zimene boma likuchita. Ayika nkhani ya mega farms, ayika nkhani ya mechanization, ayika nkhani za education, ayika nkhani za security, ayika nkhani za agriculture, ayika nkhani zambirimbiri pene mucha zimene boma lakudziwa kuti ife tili pano ndiye tikufuna kupita apo, tufuna tikafike uko. Ndiye a president adalankhula momveka bwino, kuvomereza for the first time kunena kuti mdziko muno ndizoona zinthu sizikuyenda bwino, chuma sichikuyenda bwino, ndipo amanafotokoza zifukwa zomveka zimene chuma cha dziko la Malawi sichikuyenda bwino. Mavuto amene dziko lino lakumana nawo, Cyclone Gombe, Cyclone Ana, Cyclone Fred, kolera zinatipanga hit motsatana. Sanalekere pompo anenanso za COVID-19 amene anaononga chuma ngakhale cha dziko lonse lapansi. Sindifuna ndipange komenti kwambiri kumbali ya nkhondo, ngakhale kuti nayonso nkhondo yapanga affect ma operations amaboma ambiri, chifukwa anthu ife tikukhale ni global world, pamene kuti ngati dziko lonse lapansi timadalirana. Ndiye kuti ngati mbali ina ya dziko yili affected, ndiye kuti dziko lonse limakhala kuti lili affected, because we are living in a global world. Chifukwa cha ichi chimene ndifuna ndinene pano ndichonena kuti a president anafotokoza zimene boma lawo likuchita kuti tichoke mu chipsinjo chimene tili, kuti chuma chathu chiyambe kuyenda bwino. Akamba za mega farms, to improve productivity in agriculture, mechanization, security, to improve education, kuti tichoke pongophunzira nkumaganiza kuti ndikaphunzira ndikalembedwe ntchito, koma tiphunzire maphunziro onena kuti tidziganiza kuti tikamaliza school tikapange ma business akuluakulu, kuti titenge mbali pokonza chuma cha dziko lino, nafenso tidzitha kulemba amalawi anzathu ntchito. Apeza njira yonena kuti tichoke, tonsefe tikudziwa dziko la Malawi timadalira ulimi, ndiye golide wathu, ndiye mgodi wathu kumalawi kuno, as it is today. Silinganene kuti Malawi muno ifeyo timagulitsa ma minerals, tilibe ma minerals amene timagulitsa. Panopo ngati dziko timadalira ulimi. Ndiye mmene muja anena za ma mega farms, ndiye anena za ma mechanizations, kuti tichoke pongodalira kuti tikalima mbatata titumize mbatata Tanzania, tikalima ntedza titumize ntedza ku South Africa, titumize ntedza ku Kenya, tikalima chimanga katilima chani thonje, tichoke pamene pajapo tikati yambo khala ndi ma factory amene tidzipanga value addition, kunena kuti tisinthe maganizidwe wati tidzitumiza timati raw products, zinthu zongochokera kumunda tidziyamba tizigwiragwira kale choncho. Chifukwa tikazigwiragwira ko choncho, malebala onse ndi kuti ali kuno atsala kuno kumodzi. Tagwira ntchito ndi kuti talemba anyamata ambiri ntchito, ndatsikana ambiri anyamata athu,
akagwira ntchito mafactory amene aja amene tikupanga produce kuti tichotse pa primary product kuti ipite pa secondary product. Komanso pamene paja tidzichepetsa ngakhale ma expenditure ya forex. Ndingopereka chitsanzo. Let's say kuti soya, ntedza, sunflower ndi zina. Tili ndi machini kuno, tili ndi makampani amene akugula soya amene uja at raw product. Ndikumpanga upgrade, panga value addition, kumuchotsa kumunda ndikumukonza beyond just packaging karunduchi, koma kumulowetsa mu factory ndikukonza kamwina kukonza crude oil. Makampani amene amagulitsa mafuta ophikira kunoko amagula crude oil kuchokera South Africa ndi ku Kenya. Ndikuti ngati crude oil tikukonza ku Malawi kuno, it's obvious kunena kuti ndalama zimene timagulitsa ntchito ngati forex yopangira import crude oil kunja kuti abwere ku Malawi kuno, ndikuti ndalama zimene zijatasunga. Ndikuti ma reserve mwathu chiwerengero cha ndalama zimene timatenga kuti tigulire katundu wakunja chachepa. Ndikuti tikatero titsaka kuti tikupanga improve ma reserves athu forex ku reserve bank. Ndi zimene zijazo ndi zimene zingatukule chuma cha dziko lino. Zimene zijazo mwina anthu mwawerenga maphuma a Pulezidenti azifotokoza mu SONA imene chayo. Ndikuti tili pa right direction tsopano. Ngati dziko tikudziwa kumene tikupita, ndipo tikudziwa zimene zikutisowa, ndipo tikudziwa zimene tikufuna, ndipo tikudziwa zimene tikufuna tipange. Ndikuti we are on the right direction. Ndemo kati kuti SONA ijenelibe direction, sindikudziwa kuti direction ili ndi meaning ina kwa inu. Direction ndikudziwa pamene uli, ndikudziwa kumene kupita, ndiye direction imene. So SONA ije kufotokoza zimenezi. SONA ija ndaifotokoza motero. Ndiyankhe zimene ananena a leader of opposition. A leader of opposition ayankha bwino kwambiri. Sizilephera. Sangangokhala pamene paja ndikungombera m'manja china chilichonse. Chifukwa mu ndale maka za democracy timakhala ndi zipani zotsutsa, zipani zolamula. Kuti policy ija ikabwera ya boma limene likulamula, nawonso adziyang'ana ngati opposition. Maka kuyang'ana mbali yayikulu imene ingathandize dziko lino. Ndi a leader of opposition afotokoza molingana ndi iwowo mmene ayionera ngati leader of opposition. Tikathokoza kuti nawonso ayimvetsa kwambiri SONA ichi. Chifukwa zambiri zimene zanenedwa mu SONA zija leader of opposition azifotokozera momveka bwino. Tikathokoza leader of opposition. Sada iwale kunena kuti katundu koma akudula. Koma kuti katundu abwerere mtengo. Tikuyenera tikonzeka chuma. Chuma ngati sichikuyenda bwino, sitingakwanitse kubweza katundu mitengo. Tigwire tonse ntchito a opposition ndi aboma. Tikonzenso chuma chathu. Tisiye ndale zongotosana dzala. Tiye tikonde dziko. Ndamva chisoni kwambiri kunena kuti aphungu a nyumba ya Malamulo amene amapanga malamulo, ma standing orders a parliament amamva bwinobwino. Ndipo 105 standing order 105 imamulola speaker kutulutsa phungu kapena phungu amene akubweretsa chisokonezo mu nyumba ya Malamulo pamene aphungu akukambirana. Ndiye kupitiriranso kunena kuti akatuluka phungu uja apite ku nyumba kwawo, asakhalenso pafupi ndi nyumba ya Malamulo. Zimene taziona dzulo ndi zinthu zomvetsa manyazi ndi zomvetsa chisoni kwa anthu amene timadalira kuti amatipangira malamulo nyumba Malamulo. Malo mokonza motsatira ma standing orders awo omwe opanga okha, zakapezeka kuti mbuli zina za ma MP zili panja pa parliament atupanga vigil. Ndiye ndifuna ndikupempheni a speaker, ndikudziwa molingana ndi mmene ndinawerengera
ma standing orders yanu ine sindine phungu mu nyumba malamulo. Munthu amene mwamutulutsa mu nyumba ya malamulo ndikusalemekeza malamulo a mu nyumbayo nkukapezeka kuti akungozungulirabe pa parliament khangati pali chilango chache. So tikupempheni aphungu a nyumba malamulo musaope munthu, a speaker musaope munthu. Aphungu amene anali panja pa parliament mutati mwaone zimene amapanga zija ndi za chipani chawo, zimene anatuma anthu ochepa odzikonda ku chipani chawo. Koma anthu amene amatumikira zimene zija sizinasangalatse, ndi chifukwa chake mwaona kuti aphungu aja pamene paja amakhala okha. Akadakhala kuti aphungu amene ajawo akupanga zimene zijazo ndi support yochokera ku constituency kwawo, pamene paja a speaker pakadadzadza. Chifukwa cha ichi a speaker tikupemphani aphungu amene aja amene anapanga vigilo ndikutseka nsewu kapena chipata chopita ku parliament apangidwe punish. Mawa musalole kuti alowe parliament, kapena ndinene kuti lero asaloledwe kulowa parliament, apangidwe bani, apangidwe ndithu chilango, chifukwa aononga malamulo amene iwo omwe amapanga. Baibulo limanena nthawi yakusadziwa Mulungu analekerera. Pamene munthu wadziwa choonadi ndi kuchimwanso, Mulungu amakupatsa chilango chachikulu kwambiri kuposa zilango zonse. Ndiye aphungu amene aja alakwa malamulo opanga okha akuyenera kuti alangidwe. Komanso mwaona inu anthu amma constituency, aphungu wanu akumapita ku nyumba ya malamulo kukatumikira dzipani osati kukatumikira inu anthu amene iniwo mwatani mwatuma. Chifukwa mmene muja muli zambiri zimene boma likufuna likupangireni, koma modzera mwa aphungu wanu amene abweretse mavuto a inu ku parliament kuti boma lidziwe mavuto amene mukumana nawo. Aphungu wanu ali bize kumakadikhulirana pa gate ya parliament, malo moti akapite mu nyumba ya malamulo akagwire ntchito ndikumachita mwano mmene muja kumatukwana mpaka kutulutsidwa, kusonyeza kuti ndi aphungu amene sakutumikira inu, ndi aphungu amene akutumikira dzipani. Ndiye tikupempheni anthu akumudzi, aphungu onse amene anali panja mukwadziwa inuyo, anthu amene munavotera, amene aja don't give them any vote come 2025. They are wasting your time and your money. Chomvetsa chisoni chonena kuti amakhala pamene paja osati kufera dziko. Chifukwa iwo aja ali paja malawansi analandira kale. Iwo aja sakuluza chilichonse, amene akuluza ndi inu Amalawi chitukuko. Chifukwa iwo aja munatutuma kuti adzika kupemphera ndi zitukuko. Alandira malawansi nkupiro makakhala panja kumakadikhulirana ndi anthu okuba. Ndiye tikupempheni Amalawi amene munavotera anthu amene aja musapatsenso vote come 2025. Ndisalekere pompo, ndikathokoze kwa aphungu onse amene munalemekeza utsogoleri wa parliament, amene munakhala munatsalira mu nyumba ya malamulo ndikuwatumikira anthu amene anakutumani kuti mupite ku parliament mukagwire ntchito yokuwatumikira. Chifukwa ku parliament sikukhala dzipani, zipani ndi kunja. Munthu akalowa mu parliament amakhala kuti akupanga za ku constituency, sapanga za chipani. So munthu akatenga za chipani kunja kulowetsa parliament, ameneyo sakudziwa ntchito yake. Munthu amene amadziwa ntchito yake ndi munthu amene amadziwa choyambirira kulemekeza malamulo a ntchito yakeyo. Munthu amene amaso malamulo a ntchito yake ndi kuti ntchitoyo sayidziwa. Amayi ndi abambo kwina kulikonse kumene muli, aphungu wanu malamulo sawadziwa. Chifukwa pa timati standing order number 35 ya parliament akunena kuti leader of opposition amasankhidwa ndi chipani kuti abwere mkati mocha. Kusankhidwa kuthandiza kunena kuti amapikisana ndi wina kapena amapikisana ndi ena. Sitikudziwa kuti amene akuuwawa anapikisana ndi ani, chifukwa sanatibweretsere data kuti anapikisana ndi ani ndipo iwo anakhoza bwanji
kuti apezeke kuti asankhidwa kuti ndi leader of opposition. Zomwezo zongonyamulidwa ifika kuti ni wana chemwali atipeta mukakhale leader of opposition. That's not the way. Amene tikudziwa history ya leader of opposition. Anakhumwa anachita kusankhidwa ndi aphungu anzawo kuti akhale leader of opposition. DPP italembedwa makalata katatu ndikulephera kuyankha chifukwa chokula mtima chomadzimva kunena kuti ati kukwiya chifukwa chokuti aluza. Anakukadeneta Malawi itanokukadenisa kwera. Ndiye lero aphungu anapeza initiative kusankha MP amene amamfuna kuti awatsogole ngati leader of opposition. Ndeno mubwera kumadzati kuti ayuyo kuti nchotsa ayi malamulo sakulola atu zimene. Komanso mu ndondomeko kapena kuti ma records akumeki kulitu anakhuma ngati MP wa DPP komanso MP formula nje sento mukayang'ana andinese ngati mwine fesiti kudziwa kuti kunapangidwa by election ino mbutachotsa ku constituency ya anakhuma ndi anakhuma kama independent ndi awina ngati independent koma as it is today nakhuma so independent nakhuma ngwa DPP ndipo anakhonstangidwa ndi aphungu a DPP kuti awakhale leader of opposition. Sindikudziwa ngati zimene zozo malamulo ma standing orders munapanga no parliament ngati mmawerenga zimene zozo anthu amene mukankakamira zinthu zopepera ngati zizi. Ndeti kupempheni a speaker kukamasha Thursday chifukwa cha chipongwe chimene aphungu apanga kutseka chipata cholowera ku nyumba ya Malamulo. Pamene standing order 105 imakupatsani mphamvu yotulutsa MP wina aliyense amene abweretsa chisokonezo nyumbayi. Ndipo silekera pompo imakupatsaninso ni mphamvu yotera kuti ngati sakumvera chigamulo chanu ngati speaker ayenera kuti alandire chilango. Aphungu onse amene anali pa chipata cha parliament ndikumadikhulirana pamene paja mwapatse zilango. Mawa pa Thursday asalowenso parliament apatsidwe zilango zomveka bwino ngakhale even mutanena kuti akhale parliament sitting yonse asalowe parliament. Koma ngati alandira kale malawansi a sitting yonse abwese. Ngati sadalandire ena ziko mukwambiri enawo asalandirenso chifukwa sakutumikira dziko akutumikira chipani. Komanso ma constituency onse amene mukuyimira phungu mubwere mudzamenye chifukwa inu simunatume kuti adzeka dikhulirana pa gate la parliament. Munatuma kuti apite parliament adzeka kugwira ntchito. Ngati akukhala kunja kwa parliament kumadikhulirana sakugwira ntchito yanu mubwere mudzatibule. Atibulidwe ma MP opusa. Ine ndilankhula choncho ndinalankhula ina yake dzulo ndinachita kuipanga hodi chifukwa imeneyo ndinamenya moto wachabe. Ndiye ndikupempheni ma activist amene madudukira audio iyi sindolankhulira activist. Activist ndi audio yanga ndi mwana kwambiri. Ndakuzani kuti activist ine panopo ndikhoza kumutuma ku mademo kapena kumunetsa. Audio iyi ndikulankhula ndi andala anzanga sindikulankhula ndi activist. Activist alibe ene power or any whatever kuti ayankhe audio yanga. Sindikulankhula ndi activist. Ndikulankhula ndi aphungu amene anavoteredwa ndi Malawi. Ndikulankhula ndi aphungu amene akutumikira zinthu zopusa zochokera ku chipani. Nkhani iyi sikukhudza activist. Activist nkhani iyi ndi yayikulu yakuchepera sindi wandale. Siyani nkhani za ndale kwa anthu andale. If you follow a politician, you never come far. Don't dare to answer this audio. Sikukhudza activist. Audio iyi ikupita kwa andale. Amene angayankhe ndi andale. Iwe activist ndi wamwana ndikhoza kukutuma ineyo kuti ukapanga mademo olosapange mademo. Zikomo kwambiri Malawi kumene kuli konse kumene muli. Mulungu akakudalitseni. Chifukwa cha dzina loti Yesu. Amen.